Tŷ fy nhad. Mae groeso'n gynnes, er fod y tŷ yn oer a'r walia'n duo rownd y ffenestri caeëdig ble mae'r gloÿnnod byw yn marw. Dwi'n llenwi'r gwacter efo sgrwbio, sgleinio, ogla braso, cyn taro'r tegell ymlaen a hwylio'r te a'r gacan a'r bara menyn a'r jam, offryma a'r hambwrdd, a hitha'r fechan, hogan dda mam, yn cario'r cyfan i'r stafell fyw, dwylo bach a llestri yn gryndod i gyd. Mae hi'n cyrraedd heb golli diferyn i gymeradwyaeth ei thaid a sŵn John Wayne yn lladd Apache. A dwi'n ei gadael yno i lyncu'r cyfan. Darna cacan a chwerthin dau yn friwsion ar y carped a lanhawyd. Dwi'n clywed y gynna a'r carna yn clecian trwy'r walia, hen seiniau Sul yn ailfeddiannu cegin wag fy mam. Mina'n ddelw uwch y llestri i un ar ddreining board ei bywyd hi. Fy nwylo'n crebachu dan y dŵr a'm llygaid wedi hoelio ar y goedan ar y gorwel sy'n gefngrwm at y gwynt fel erioed.